Asam lambung naik. Nah, ini GERD ya. Nah, ini penyebab yang sering banget ke skip ya. Asam lambung bisa naik ke tenggorokan dan bikin iritasi tanpa rasa panas di dada. Gejalanya apa? Batuk kering, suara serak pada pagi hari, sering merasa ada lendir di kerongkongan. Untuk tes sederhananya, coba hindari makanan pedas, kopi, dan jangan langsung rebahan setelah makan. Kalau batuknya berkurang, kemungkinan besar ini penyebabnya.